Nie żyje, ikona Broadwayu. Legendarny kompozytor miał 91 lat. Stephen Sondheim nie żyje. Laureat Oscara miał 91 lat. W piątek zmarł nagle w swoim domu w Roxbury, w stanie Connecticut, Stephen Sondheim, kompozytor musicali i autor tekstów piosenek nazywany Tytanem, oraz Ikoną Broadwayu. Miał 91 lat. Jak podało otoczenie artysty, jeszcze dzień wcześniej obchodził święto dziękczynienia. Legendarny kompozytor był powszechnie uznawany za najbardziej innowacyjnego, najbardziej wpływowego i najważniejszego kompozytora i autora tekstów we współczesnej historii Broadwayu, podkreśliła strona internetowa Broadway World. Napisał teksty do piosenek z West Side Story, Sondheim był m.in. Autorem muzyki i tekstów do takich musicali jak Saturday Night 1954 a Fumnitch Inkhap Penetont Hivajtothe Forum 1962. Anne O'Neican w Histle 1964, Folies 1972, Ali Klenikt 1973, Trefrox 1974, Intotchywoc 1987, Assassin's 1991 oraz Roadzchkow 2008. Sondheim napisał także teksty piosenek do West Side Story 1957 z muzyką Leonarda Bernsteina, Gipsy 1959, Jules A do Waltz, 1965, Richarda Rodgara oraz Moving On z muzyką B. Ego Joela 2001. W roku 2010 Musical Sondheim on Sondheim muzyczną rewię złożoną z muzyki oraz tekstów Sondheima opracował i wyreżyserował James Lapine. Dla potrzeb filmu Sondheim napisał m.in. muzykę do Stawiskiego 1974, a także był jednym z kompozytorów muzyki do Czerwonych 1981. Był też autorem muzyki do sztuk teatralnych, w tym do. Innowacją to Amarch, 1961 i Twix 1971. Stephen Sondheim wyznaczył standardy amerykańskiego musicalu. Dziennik New York Times ocenił, że muzyka i teksty Sondheima podniosły na wyższy poziom artystyczne standardy amerykańskiego musicalu. Jak dodał, jeszcze w czwartek kompozytor obchodził z przyjaciółmi święto dziękczynienia. Bradwaj World Przypomniał, że muzykę Sąd Sondheim'a będzie można usłyszeć w kinach w nowej wersji, West Side Story, w reżyserii Stevena Spielberga. Film wejdzie na ekranek in 10 grudnia. Za swą twórczość Sondheim otrzymał Oscara za najlepszą piosenkę Sonoror Later, w wykonaniu Madonny do filmu, Dick Tracy, 8 nagród Tony więcej niż jakikolwiek inny kompozytor, 8 nagród Brammy, nagrodę Pulitzera, nagrodę imienia Laurence Oliviera oraz przyznany przez Baracka Obamę prezydencki medal wolności. W 2010 roku jego imię otrzymał teatr na Broadwayu znany wcześniej jako Henry Miller's Theatre.